Escuchas al DJ Sky. Ok, seguimos adelante, creo que sí. Vamos a seguir hablando, creo que sí, de la música. Hago de la música nueva, hago de lo que está sonando, hago de lo que ya nos están pidiendo en las transmisiones. Pero hoy lo tenemos aquí, en esta gran ocasión. El más odiado, pero el más deseado. El Papi. Y dice. El Papi. Con elegancia y estilo. Sé bien lo que te pasa, yo bien lo sé. Yo soy un rompecabezas que es muy difícil de comprender. Y se llama. Rómpete el cráneo. ¿Y qué? Trata de descifrar la parte de adelante con la parte de atrás. Ay, rómpete el cráneo. Así como estamos iniciando. ¿Y qué? El Papi. Yo sé bien lo que te pasa, yo bien lo sé. Yo soy un rompecabezas que es muy difícil de comprender. Ay, rómpete el cráneo y trata de descifrar la parte de adelante con la parte de atrás. Ay, rómpete el cráneo. ¡Oh, sabe! Rómpete el cráneo, nene, que yo sé bien lo que te pasa. Rómpete el cráneo, nene, lo que te pasa. Así se baila y se goza. Aquí en Ciudad Necia, Yo soy un la ciudad de los palacios. rómpete el cráneo. En esta gran ocasión. Difícil de comprender. Rómpete el cráneo, nene. Mira qué rico piano. Mira qué rico. ¡Oh, sabe! El Papi. El original de Ciudad Neza. Porque se baile y se goza, señores. En esta gran ocasión. Que llore ese piano. Que llore. El Papi. El sonido que impone el ritmo en México. Simplemente elegancia y estilo. Desde Ciudad Neza, México. El más odiado, pero el más deseado. El Papi. Así es. Fechas disponibles, señores. Informes al 55-32-99-4503. ¡Oh, sabe! El más odiado, pero el más deseado. El Papi. El ídolo de las multitudes. Mira qué rico. Porque se baila y se goza. ¿Ya estás grabando? Ya estamos grabando, señores. Para todas las redes sociales. En esta gran ocasión. La Internacional Orquesta de Moda. ¿Y quién? Controversia. Así es la diferencia. Esto es. Marcamos la diferencia. Rómpete el cráneo, nene, y trata de
agoniza y se va. El papi. Ok, seguimos adelante.